Les éditions Khalef présentent Justice rendue. Meilleur film du festival du film Amazigh. انا نكون يعجبنا ايويا ذوك راه يغلبوا بغا يعجبوا Une belle histoire. يا سي مولود Suspense. والله الحباب يا سنموح ميك خملا فراغ تسيو انت تسجس ناقص نيض يدس الكونتر كنت تصنيع كيف تصنيع تموش Beaucoup d'action. هذا كيف يسمي لي أبولس كيك دينا ندني Personnages talentueux. Un film à apprécier en famille. أنت شو قلتو يمكن يا نقديني غا مانكش مار داخل ما تصدميش Sortie officielle le 20 juin chez les éditions Khalef. Justice rendue. Les éditions Khalef. Un DVD acheté, un malade aidé.